Hi, is mis Áine Ní Dhubhghaill agus is mis Caoilfhionn ní hé ar restaurant. Síananse. Tá mai ggéire mo chud airigid. Gnáir tú leis? Airigid, fíoch. Is as indrabhanna I gunda na Gaillimhe agus tá díra críochnaí le mháisteacht I social work ó UCD. Seo den chéad cinál písa aisteacht ar rinne ó bhí me go scoil, so tásúlam go bhnainte ógé. So, céin bhean wasal seágúil me ceamachtaachta, nó cadógann gros na rónaí. Chúla me gorátí seo ina dugandaína airagán ratha hain? Agus is átí frisin nach chuil gagus straintir láfchun na póca híra. Rud cinn mar sin? Is Caoilfhionn ní Caoilfhionn itá sách casta níl cáilte bhí intach aice le na mothir ach ag an nám céanna is duine dásaí lena chud cóirde. Tá mai cheappa go bhfuil go leor dí go ráide ina chluigean hain agus ní bheith sad cedíonach sí. No, ní mai ggéir go le rás gáile. Má chéin cáte de mé an fannachtar. Be me imí ar maidin? Bhean níach bealdaris. Féitúin cha sé ar gáitnacht ach bí mí ar maid. Be me tíh mo.